ja hakkame siis neid ülesandeid vaatama nüüd. Millal see töö on? Järgmine nädal. Oh jumal, siis aega küll. Nii, aga olgu. Tegelikult midagi hullu ei ole. Hakkame siit esimese ülesandega pihta. Ma lõikan need jupphaaval siit välja. Ja ma ei tea, kas te olete proovinud ka GeoGebraga neid jooniseid teha, näiteks. Nendega veel ei ole. Ahaa, okei. Nii, võtame siis esimese ülesande ja panen siia keskele, teen natuke suuremaks ka, siis on parem vaadata. No, see on nii lihtne, et siis siin GeoGebraga võib-olla tegema ei hakka ja kontrolltöös niikuinii ei saa. Nii, tasandi osa on nüüd piiratud joontega. Vot nüüd klaarime ära, mis asi see Y võrdub nulliga on. Või mis sirge, see on sirge, eks ole. Aga Jah. kuidas, jaa, aga kuidas ta paikneb? Kas see on X-telg Jaa, see on X-telje peal. Ärme telg ütle, aga või? ta asub, jaa, ta asub X-teljel. Nii, nüüd edasi. Y on X ruut miinus 4. Mis asi see on? On parabool, jah, eks ole. Nii, see avaneb ülespoole. Ja siis on veel kaks toredat joont. X on 1 ja X on 3. Aga need on nüüd sirged. Y-teljega paralleelsed. Muidugi, nii, need on kaks sirget. Meil on nüüd idee poolest kõik olemas. Ja nüüd, kui me hakkame tegema joonist, eks siin on öeldud, tehke joonis. No siis me peame joonise tegema. Nüüd alati tasub mõelda, et aga millise osa me sellest koordinaateljestikust siis üldse teeme, sellepärast et aga meil on sirged, x on 1 ja x on 3. See ütleb ära, et meil tegelikult on vaja ju ainult kas siis esimest või neljandat veerandit, eks ole, on ju nii. Jah. Ja, nii et ma teen selle teljestiku nüüd, ma teen selle piraka joonise kohe siia. Ja noh, nii, siin on nüüd parabool, aga kuna ülevalt piirab seda, noh, ma nüüd natuke kiirustasin ette poole, et ülevalt, eks ole, kus me teame, aga kohe paistab. Nii, paneme paika X-telje ja Y-telje. Nii, võtan kaks ruutu ühikuks lausa. Ja nüüd ma joonistan ära kõigepealt selle Y võrdub nulliga, eks ole, jah, on nii. Noh, aga see on ju nii, nagu me rääkisime, et Y on null, see paikneb X-telje peal. See on see sirge siit. Nii, kas see kõik paistab kõik korralikult, jah? Selge, Y võrdub nulliga. Ja siin on siis koordinaate alguspunkt null. Nii, X on üks. Ahaa, ma teen selle teise värviga. See sirge tuleb siis nüüd Y-teljega paralleelne, on jah? Ja X on 3. No kui siin on 1, siin on 2, siin on 3, nii et mul see teljestik on liiga suur. Aga olgu ta pigem natuke liiga suur kui väike. Nii, siin on 1, no siin on vahepeal 2 ja siin siis on 3, jah? Ja kirjutab alati juurde ka X on 1 ja X on 3. Nii. Ja nüüd meil ei ole vaja teha üldse tervet parabooli, meil piisab tegelikult, no aga me võtame siit, hakkame nullist pihta, võtame siis näiteks, proovime neljani teha, paneme need punktid paika. Et kui X on null, vaat nüüd on see joon siin, meil see paraboolist on jutt nüüd. Y on X-i ruut miinus 4, jah, on nii. Kui X on null, siis Y-i väärtus on miinus 4, on nii. 1, 2, 3, vaat see punkt on siin, siin on miinus 4. Kui X-i väärtus on 1, palju te siis saate? Ühe ruut on 1, 1 miinus 4 on miinus 3. Miinus kolm. Ja miinus 3, siin on miinus 2 ja siin on miinus 1 ja rohkem pole vaja. Edasi kahe korral on null, jah? Null. Ja null. Nii. Ja kolme korral. Tuleb viis. Vot nüüd on natuke pahasti. Mul on siin kolm, neli. Vot nii, ma natuke seda sirget pean pikendama. Ja
noh , nii et nüüd tuleb natukene kööbakas sirge , aga olgu , üks , kaks , kolm , neli , nii , ja see on siis kolme ruut on üheksa , üheksa miinus neli on viis , eks ole . ja punkt tuleb siia . on nii ? ja nüüd , kui me selle paraboli siia joonistan , no ma võtan nüüd siin mingisuguse , teen hästi paksu , jäme parabool . siit ta tuleb niimoodi , ta tuleb siit , siit tuleb läbi , siit tuleb läbi ja siit tuleb läbi , vot nii palju rohkem ei tee seda parabooli , rohkem pole vaja teha . aga mul on küsimus , miks ma ei saa lihtsalt lahendada ära seda x ruut miinus nelja ja siis aga mida me lahendame ? no kui ma mis ? saaksin selle null kohad ja siis selle järgi paneksin ei no selle paraboolile . aga meil on vaja tegelikult idee poolest ainult paraboolist nelja punkti , me vasakule poole seda joonist niikuinii ei tee enam . ja et siis ei ole , muidugi võib selle null koha leida , aga sellest ei ole abi teil . nii , ja nüüd ma kirjutan siia juurde , nii et noh , seda niimoodi igat moodi võib teha , ainult et see oleks nagu natuke sihuke tühi töö . aga nüüd pange tähele , millised jooned piiravad . näete , siin on öeldud tasand ja osa on piiratud nende joontega , tehke joonis ja nüüd vaatame , see esimene tükk , mis on nüüd allpool X selge . ma viirutan selle tüki ära . on siin jah ? näete , siin piirab sirge X on üks , siis piirab sirge Y on null ja siis piirab parabool , on ju nii ? ja teine tükk tuleb siiapoole . on niimoodi jah ? ja vot nüüd on see lugu , et kuna see üks osa sellest joonest , joonisest on meil allpool X telg ja teine on ülevalpool , siis me kogu selle pindala saamiseks peame tegema niimoodi , et me arvutame need tükid eraldi ja siis liidame pindalad kokku . on niimoodi ? ja see loogika nüüd , kuidas seda integraaliga seda pindala arvutatakse , on alati ju siis selline , eks ole , kui on kaks joont , et üks joon on peal ja teine on alumine , siis alati võetakse ülemise joone võrrandist , lahutatakse ära alumise joone võrrand , eks ole , on nii ? see tähendab seda , et S1 on nüüd integraal nüüd ühest kaheni , eks ole , kaks oli siin jah , ühest kaheni . ja nüüd ma panen siis kirja ülemine joon , mis ülevalt teda piirab , on Y on null , jah , on nii . ja alt piirab parabool X-i ruut miinus neli , eks ole . DX . no see null lahutada , see muidugi on selline koomiline siin , aga see on vajalik . ja nüüd paneme siis kirja , see on siis integraal ühest kaheni . ma panen nüüd ümarsulu , mul on kandides sulgu vaja pole . mul tuleb siia miinus X-i ruut pluss neli , jah , on nii . ahhaa , ja nüüd võtame ära selle integraali . integraal X-i ruudust on X-i kuup jagatud kolmega , oli see niimoodi , et astmenäitaja läheb ühe võrra suuremaks . ja jagatakse sama arvuga , on nii , eks ole ? Integraal neljast on neli X-i . nüüd pannakse sulud , vot need sulud on siin kohustuslikud . ja nüüd rajad üks ja kaks . ja nüüd ja nüüd arvutame välja , kõigepealt asendame ülemise raja . aga kahe kuup on . palju on ? kahe , nii tuleb miinus kaheksa kolmandikku , jah ? siis tuleb pluss neli korda kaks , pluss kaheksa ja nüüd tuleb alumise raja järgi lahutada , on ju nii ? nii , siis tuleb miinus üks kolmandik sulu sisse . ja pluss neli . vot nii . ja nüüd teeme siis selle arvutuse ära , no see on topelt miinuse tal plussi . nii et meil tuleb siis miinus kaheksa kolmandikku pluss kaheksa pluss üks kolmandik ja lahutada neli , jah , on nii . no võtke kasvõi kalkulaator appi , arvutage ära , vaadake , palju saate .
viis kolmandikku. nii , see tuleb siis jah , kas või 1/2 või 5/3 , pigem jätan ma ta liigmurruna 5/3 pindala ühikut , jah , ühikruudus . vot see on nüüd see üks tükk , eks ole , on ju nii ? S1 , aga nüüd tuleb see teine tükk ka välja arvutada ja see teine tükk on nüüd siis integraal . aga nüüd tuleb siis 2/3 , eks ole , on ju nii ? no hakkab kahest pihta , lõpeb ära kolme juures . aga nüüd on ülemiseks jooneks ju see parabool , eks ole , on ju nii ? nii , ja siis lahutame ära alumise joone , aga alumiseks jooneks on y0 ehk me tegelikult ei lahuta mitte midagi . no kui me nulli lahutame , siis me tegelikult ju ei lahuta , on ju nii , midagi . Mille järgi ma vaatan, et see parabooli oma on enne, kas see selle kahest, kaks on enne kolme, siis selle järgi või? ei , mis mõttes 2 enne 3 , 2 on no. . Nagu miks ma leian, et see paraboolist lahutab Aa, aa. Parabool , vaat kui see 2/3 , me seda vahemikku siit vaatame või lõiku , siis see parabool on pealpool . see on ju pealmine joon ja sirge on alumine . aga kui me seda pindala arvutame , siis alati tehakse niimoodi , võetakse integraal ja sellest ülemisest joonest lahutatakse ära alumise joone võrrand . ja vot see on see loogika , miks me enne nullist lahutasime ära parabooli . on ju nii , et kui me vaatame seda kohta , ma tõmban siia joone korraks alla , miks me nullist lahutasime parabooli võrrandi ? aga sellepärast , et see sirge on pealpool ja parabool on allpool . nii , ja ta on üleval , see sirge oli üleval , parabool all , ülemisest lahutan alumise . ikka seesama valem , mille ma nüüd jutti alla tõmban . aga nüüd see pealmine joon muutus . nii , ja nüüd , kui on 2/3 , siis peal olevaks jooneks on ju see parabool , on ju nii ? aga alumiseks jooneks , alt piirab seda pinnatükki sirge . ja nüüd vot ja sellepärast tulebki nüüd siis , tuleb sellest parabooli x√-4 . aga noh , nagu ma ütlesin , kui me lahutame nüüd selle nulli , siis me tegelikult ei lahuta ju mitte midagi , ma panengi kahelt x√-4 ja -0 oleks lihtsalt tobe kirjutada , ei kirjuta , eks ole . nii , dx ja võrdub . võtame ära integraali , x-i ruudust integraal x-i kuub jagatud 3-ga miinus 4x-i , on nii jah ? ja nüüd rajad 2/3 . no vot ja nüüd tuleb siis uuesti teha see arvutus , nagu me ennegi tegime . 3 kuup on 27 , ma panen selle pikalt kirja muidu . nii , 3 kuup jagatud 3-ga . lahutada 4 × 3 , jah , on nii , 12 . ja nüüd tuleb alumise raja järgi lahutada , nüüd paneme 2 . 2 kuubis on 8 , 8/3 . ja 4 × 2 on 8 , jah , miinus 8 . vot nii , ja nüüd tuleb jällegi siis teha see arvutus siit ilusasti ära . 27 jagatud 3-ga on 9 , siis tuleb 9 – 12 . –8/3 . ja pluss 8 , eks ole , topeltmiinused , jah , on ju nii . ja nüüd arvutage see kokku ja vaadake , palju see tuleb . üks . 7/3. see ei , kas nii vähe tuleb või ? võib-olla tuleb ka , vaatame , 9 ja 8 on 17 , võtame siit 12 ära , on 5 , jah . ja 7/3 , täitsa nõus . nii , ma arvutasin peast ära , 7/3 pindala ühikut . ja nüüd vaadake , nüüd on viimane samm . nüüd tuleb lihtsalt selleks , et pindala kätte saada , need üksikud tükid kokku liita , S1 pluss S2 andmad , jah . noh , aga 5/3 ja 7/3 , ma panen siia kirja ka . 5/3 pluss 7/3 , see on 12/3
ehk neli, jah? jah . Neli pindala ühikut. Kas te õpetaja andis te vastuse ka teile või and? Ei, mul ei ole vastuseid. No nii, loodame, et on õige. Nii et kokku nende kahe tükki pindal on siis neli. Aga vot see teebki selle asja raskeks nüüd, et siin on kaks erinevat tükki. Või noh, meil kindlasti tulevad ülesanded ka seal sellised, kus lihtsalt on üks. Või oleks olnud näiteks, noh, ma toon sellise näite siia, et kui need rajad näiteks oleks olnud või noh, need sirged oleks olnud näiteks, et x on miinus üks ja x on näiteks kaks kas või jah, siis see kogu tükk oleks allpool x telge. Ja et sellisel juhul, eks ole, ei ole vaja mingi kahte integraali, vaid aitab ühest. Aga kui on tegemist erinevate tükkidega, kui siin praegu on, siis need tuleb võtta erineva, siis eraldi arvutada. Muidu tekib küsimus, et aga kuidas me seda integraali siis võtame? Eks ole, on ju nii. Ja et see on õpikus ka ära näidatud teil ilusasti, vähemalt on seal mingi selgitus, et kui on kaks erinevat joont. Ja kui ma nüüd eksi, siis see, ma hakkan mingi selle õpikus praegu otsima, siin selle lehekülge üles. Aga seal oli umbes siis selline joonis tehtud, ma nüüd visandan siia lihtsalt ühe, teen sellise joonise siia, et vaba käega on ma peaaegu, et oli siis x telg ja või tähendab y telg ja x telg, eks ole. Ja siis oli niimoodi tehtud, et kui on siin üks joon ja siin on teine joon ja siin on mingisugused sirged, ma saan nüüd selline käkk joonis muidugi, A, x on A ja x on B, et siis vaat see pinnatükk, mis tekib siia nüüd, et just nimelt, et sellest fx-ist, vaat tema lahutame ära selle gx-i, ehk ülemisest lahutame alumise ära. Aga, ja, aga see on siis, kui on üks tükk, eks ole, aga meil on niimoodi, et meil see pealmine joon, see fx nagu muutub. Esimene kord oli ta null, aga pärast on hoopis selleks pealmiseks on siis see parapool, eks ole, on ju nii. See muudabki selle asja natukene nüüd tülikaks meie jaoks, nii et siis, nii. Aga noh, iseenesest ei olnud ju midagi nüüd väga lootusetud, eks ole. Nii, kas te nagu idee poolest saite aru? Jah, ma sain aru. Jah, ma pärast selle lingi saadan teile ka, et te saate ise vaadata selle video siis üle, et ka siin mingit saladust. Nii, aga see oli nüüd see esimene ülesanne, eks ole? Nüüd võtame, nüüd võtame siis sellise, aga ma teeks sellele siia, et meil oleks parem teha seda, ma teen ka GeoGebra joonise. Ma veel mõtlen korra, kas ma teen või teen, aga võib-olla teen, vaatame. Nii. Aga alguses teeme nii, nagu te kontrolltöös teete, et teil ei ole seda GeoGebrat, on ju nii. Ahaa, vaat nüüd sellised jooned. No nii, mis joon on esimene? Või on Y on X miinus? See on parabool, jah. Ainult ta on niimoodi antud, aga see on mille isegi mugav tegelikult. Ja teine on sirge, eks ole, nii et see on parabool. Ja teine joon on sirge. Y on 4 miinus x. Noh, ja me võime isegi öelda, et see on langev sirge, eks ole. On ju nii. Vaat nüüd tekib huvitav olukord. Kus kohal need kaks joont lõikuvad ja kuidas nad üldse paiknevad? Ma isegi ei hakka praegu teljestikku enne tegema. Vaat selle parabooliga on asi nüüd selline, et kui te vaatate seda võrrandit, y on x miinus 2 sulgudes ja ruudus, siis selle funktsiooni väärtused on ju kogu aeg positiivsed, välja arvatud nulli juure või kahe juures tähendab. Kui x on 2, kui x on 2, on y väärtus 0. Ehk siis me tegelikult peas saame kätte, et haripunkt on koordinaatidega x on 2 ja y on 0. Ja, avaneb ülespoole, on ju nii? Jah. No, kui me tahaks näiteks nüüd
kui me selle peale kohe ei tule, me tahaks arvutada null kohti. Siis null kohtade arvutamiseks teete te mida? Panete selle parema poole nulliga võrduma. On ju nii? Jah. Ja sealt tuleb ilusasti kaks lahendit, x1 ja x2, mõlemad võrduvad kahega. Mis tähendabki seda, et see parabool avaneb üles ja tema haripunkt on siis seal, kus on 2 ja 0. Ma kindlasti teen selle joonise ka, et muidu on seda natukene kehv võib-olla vaadata. Nii. Ja nüüd siis sirge. 4 miinus x, see on langev sirge. Kus ma tean, et ta langev on? Selle järgi, et x ees on miinus märk. Tema tõus on miinus 1. Nii. Ja nüüd, kui ma tahan kätte saada, kus kohal need kaks joont lõikuvad, sest see on nüüd meie jaoks tähtis. Muidu on joonist praktiliselt võimatu teha. Nii. Leiame nüüd integreerimise rajad idee poolest. Ja rajade leidmiseks me lahendame ära võrrandsüsteemi. Paneme siin, näete, vasakult pooled on võrdsed, paneme võrduma siin. X miinus 2 ruudus on 4 miinus x-iga võrdne. Ja vaatame, kus kohal need kaks joont lõikuvad. Nii, vasakult pool teete lahti, on ju nii? Jah. Yeah. X-i ruut miinus 4 x-i pluss 4 on 4 miinus x. No aga siin midagi paremat teha pole, toome üle. X-i ruut, isegi peast, eks? Jah, panem kirja. Aga mõtlesin, et teeme peast, aga võib olla natukene tülikas. Nii, võrdub. Üle toomisel märgid muutuvad, eks ole? Jah. Yeah. Ja mis alles jääb? Jääb x-i ruut, siis jääb Miinus miinus kolm. kolmik. Ja võrdub nulliga. On nii. Jah. Ja selle võrrandi lahendid on 0 ja 3. On nii. Jah. x1 on 0 ja x2 on 3. Vaat nüüd on meil juba info olemas, et kuidas joonis teha. Kui need kaks joont lõikuvad nullis, siis kui x on 0 ja kolme korral, no siis tegelikult ega meil rohkem seda ilmselt vaja ei ole, kui võtaks miinus ühest neljani. Eks ole? Vasakust rajast ühe võrra vasakule ja suuremast ühe võrra paremale. Nii. Ja vaatame, mis siis saab. Nii et ma nüüd teen siia jällegi ühe sellise väga suure teljestiku. Nüüd vaatame, mis siit tuleb, eks ole. Ja kuna me teame, et see parabool puutub x-telge, siis mul siia allapoole osalt öeldes neljandat koordinaat veerandit nüüd küll vaja ei lähe. On kohe päris selle joonis ei lähe sinna lihtsalt. No kui parabool avaneb üles, siis kuidas ta saab see joonis minna, eks ole? Ainu nii, ei lähe. Nüüd x ja y, 0. Ja nüüd on siis niimoodi, et vaatame, arvutame mõned parabooli punktid. No meil on alguses vaja lihtsalt võtta siis tõesti nullist neljani. Nii, ma panen märgin siia ära. Ma tegin jälle muidugi mega suure selle x-telje siia. No see on kohutavalt suur, ma võtan ta isegi maha olnud, ei ole mõtet. Nii, 1, 2, 3, 4, 5. Kuulge, ja paneme selle sirge nüüd paika kõigepealt. Mitut punkti on vaja selleks, et sirget joonastada? Kahte. Kahte. Võtame hästi head väärtused. Võtame, et x on 0. X-i väärtus on 0 ja y4, ja? Olete nõus? Jah. Nii. 4. Noh, y4 on ka selline absurdselt pikk. Ma teen selle ka nüüd, et ega ma enne ju ei arvutanud, eks ole? Ma enne panin lihtsalt huupi paika, aga teeme ta vähe viisakamaks, ja? Nii. Üks sirge läheb siit läbi ja kui x-i väärtus on 4, mis on y-ki väärtu? 0, jah? On nii. Jah. No nii. Läbi nende punktide siit joonestame sirge. Oot nii. Paneme siit siis läbi. Noh, ta nüüd natukene mul läheb siin piltu, aga olgu peale.
Ja kirjutan juurde, y on 4 miinus 1. Onmoodi, jah? Ja nüüd arvutame välja paraboli punktid. Hakkame pihta, kuna meil on see x miinus 2 sulgudes ja ruudus. Alustame nulliga. Alustame nulliga. Kui x on 0, palju te y väärtuse saate? Neli. 4. Näete, x on 0, y on 4, see punkt on täpselt siin, jah? Kui x on, nii, kui x on 1. Üks. 1. Nii, kui x on 2. 0. Ja kui x on 3. Ka üks. 1. No võtame nüüd viisakalt. X on 4. Neli. Jaa, kõik, aitab. Rohkem pole vaja. Nii, ja nüüd võtate ka eksamitöös ja nüüd kontrolltöös te võtate hariliku pliiatsi ja õrnalt tõmbate siit läbi nende punktide, skitseerite selle parabooli. Noh, mina siit selle nii-öelda e-pliiatsiga üritan ka teha, mul väga ilus ei tule. Noh, nii, selline käkk ta siit tuli. Ja kirjutan siis juurde võrrandi y on x miinus 2 sulgudes ja ruudus. Nii, väike paus nüüd stopp. Kas te saite aru, kuidas see joonis tekkis? Jah, see on küll. Kui on midagi küsida, siis küsige kohe. Või vaikige igavesti, nii et siin on kaks võimalust. Et näete, no sirge paika panemiseks ei ole midagi eriti geniaalset vaja, eks ole? Kaks punkti. Parabooli jaoks me hakkasime võtma lihtsalt neid, kuna meil on rajad teada, näete. Me teame, et need kaks joont lõikuvad siis, kui x on 0 ja x on 3. Aga 0, näete, on ju siin x teile peal ja kolme juures on ka lõikumine. On ju nii? No nii, täpselt tuli välja, et lõikumine on siis, kui x on 0 ja x on 3. Nende joontega piiratud pinnatükk on siin, näete see. Ja see ülesanne on võrreldes esimesega 100 korda lihtsam. See sirge on ülemine joon. Ja parabool on nullist kuni kolmeni alumine joon. Olete nõus sellega? Ja oota, mul on küsimus selle lõikumise kohta. Kuidas see lõikub nullis ja kolmes? Kas see lõikub Aga nagu samal ajal või see jääb lõikuma? oot. Me arvutame. Kui me arvutame, leiame kahe joone lõikepunkti, selle paraboli ja sirge lõikepunkti, me panime ju need paremad pooled siis võrduma ja lahendasime siin ära selle ruutvõrrandi. No aga need, ja need x-i väärtused ongi 0 ja 3, siis need kaks joont lõikuvad seal. Ka neil on kaks lõikepunkti. Üks lõikepunkt on seal, kus x-i väärtus on 0 ja teine on seal, kus x on 3. Ahah, On, okei. on aga nii, niimoodi seda ka kümnendas klassis. Ja kui te näiteks leiate kahe sirge lõikepunkti, ma nüüd kaldun küll teemas kõrvale, aga näiteks, kui ma annan teile sirge, y on 2 kolmandiku x plus 1 ja siis ütlen, et y on miinus x plus 4. No kõigepealt ma küsin, kas need kaks sirget üldse lõikuvad? Mille järgi me otsustame, kas kaks sirget lõikuvad? Tõusu. Muidugi tõusude järgi, aga neil on ju erinevad tõusud, järelikult need kaks sirget lõikuvad, on ju nii. No, ja selleks lahendatakse ära võrrandi süsteem ja siit vasakud pooled on võrdsed, paneme paremad pooled võrduma, siit saame kätte x-i väärtuse ja kui meil x on käes, siis saame kätte ka y-i väärtuse, on ju nii. Aga praegu oli meil vaja siin ainult x-i väärtusi. Kui me nüüd hirmsast oleks tahtnud ka y-i väärtusi, no siis mis me teeme? Võtame selle nulli ja pistame selle nulli näiteks siia. Aga kas meil tuleb lõikepunkt koordinaatidega, et kui x on 0, siis y-i väärtus on 4? Jah, tuleb küll. Kas see punkt on joonise peal olemas? Kas x Jah. on küll? Nii, kui me võtame x on 3,
ja pistame selle siia. 4 miinus 3 on 1. 1. Kas meil on selline lõike punkt, mille koordinaadid on 3 ja 1? On küll. Vot niimoodi, niimoodi me arvutame, tegelikult niimoodi me saame kätte need integreerimise rajad. Meid huvitavad need kohad, kus need kaks joont lõikuvad oma vahel. On nii. Jah, sain aru. Oho, väga hea. Aga nüüd, ülemine joon on sirge ja alumine on parabool. Ja nüüd me saame hakata siis seda pindala arvutama. Pindala on integraal nullist kuni kolmeni. On ju nii? Jah. Nullist kolmeni. Ülemiseks jooneks on 4 miinus x. Et ma panen nüüd nii, 4 miinus x. Ja me lahutame ära alumise joone võrrandi. Ma selle alumise joonega nüüd on üks väike küsimus, et kas seda võrrandit võiks kirjutada natuke viisakamalt praegu. Ma ei taha panna x miinus 2 ruudus. Kas ma võin selle võrrandi siin ümber kirjutada? Avada sulub. Jah. Ja mis me saame? X ruudus miinus 4x plus 4. Absoluutselt, nii ongi. Nii, see tähendab seda, et näete miinus x ruut. Miinus 4x, viita 4, sulg kinni, kandiline sulg kinni, dx. Ja nüüd teeme selle nii integraal 0-st 3-ni, ümar sulg, avan siit sulud ja 4 miinus x, miinus x ruut, pluss 4x. Eks ole? Ja lahutas on 4. Nii, dx. Ja mis juhtub? Mis juhtub nüüd siin sees? Vaatame niimoodi, ma tõstan selle nüüd üles poole. See on siis integraal 0-st 3-ni. Nii, neljad koonduvad ära, on ju nii? Jah. Ja jääb miinus x ruut pluss 3x. On. Jah. Aha, dx. Ja nüüd annan teile nüüd veidi aega, lahendage nüüd ilusasti, noh, arvutage see integraal välja ja vaadake palju te saate. Igal juhul peab tulema positiivne tulemus, sest kui ei tule positiivne, siis on meil teada, et me oleme valesti arvutanud ja noh, siis me võime hakata viga otsima. Nii, palun arvutage ära, vaadake palju tuleb. Ma sain 9/2. 9/2. Aga 9/2 natuke teistmoodi öeldes on 4/1/2. 4/1/2. Jah. Kohe üks moment, ma nüüd tekitan ühe pildi teile. Ja ma vahepeal siin tegelesin muu asjaga, kui teie siin rõõmsalt arvutasite. 9/2 4,5. Selle Jah. nelja, jaa, selle nelja ja poolega ma olen täitsa nõus, 4,5 pindala ühikut. Nii, panen teile ühe pildi siia, mis ma nüüd vahepeal siin meisterdasin. Ja see pilt on selline.
Ahaa, näete, ma tõstan ta siia nüüd viisakalt. Tegin GeoGebraga hästi kiiresti ühe väikse pildi. Ma panen selle siia, nüüd paistab välja küll. Nii, see on see sama tükk nüüd. Näete, see ära viirutatud tükk on siin, ära toonitud. On ju nii? On sama kujuga. Ja on küll. On, jaa. Ja siia arvuti kirjutas 4,5. Mina lasin arvutil selle integraali lihtsalt tuimalt ära arvutada, täiesti emotsioonivabalt. Ta tegi selle ära ja kirjutas 4,5. Meie vastus on 4,5, arvuti vastus 4,5. No ilmselt on siis meil õigus, eks ole, jah? On nii. Aga ma tõstan nüüd korraks tagasi, vaadake nüüd üle, kas te tahate küsida? Ei, ma sain aru. Väga hea. Just tähtis on, et rajad õigesti üles leida, eks ole? Ja siis, kui rajad on leitud, siis enam mingit probleemi olla ei tohiks. Nii et ma ei oska midagi nagu lisada ka midagi, noh, et mõnikord võib ju ise välja mõelda mõne küsimuse, et siis rõõmsalt vastata sellele, aga noh, see joonis on sedavõrd ilmekas, et vaat, jooniste tegemine, saad aru, graafikute tegemine on tegelikult, noh, selles mõttes ülioluline, et nii kui te peale vaatate sellele põrandile, siis teil tekib kohe ette kujutus, ahaa, selge paraabool. Ja kuna siin näete on sulgudes x-2 ruudus, no siis on selge, et siin peab olema, eks ole siis haripunkt seal, kus x on 2, y on 0. Aga no eks me nüüd harjutame veel, vaatame siin teiste teemadega seoses. Nii, läheme tagasi, võtame kolmanda. Võtame nüüd kolmanda siis ülesande. Idee on nüüd sama. Ainult, et siin on nüüd vigur selles, et millega meil tegemist on. Ahaa. Tasi on esimene. Tasi on esimene. Y on. Parabool. No, parabool kindlasti. Ja ruutfunktsioon, eks ole aina nii. Jah. Ja, no nii, et see on ruutfunktsioon. Parabool avaneb ülespoole. Mis teine on? Ruutfunktsioon. No, funktsioon, ruutfunktsioon, graafiku Alla. paraabool avaneb Alla alla. poole. Just nimelt, x ruudu ees on miinusmärk, on ju nii. Jah. Ehk, ja me saame aru, et meil on tegemist olukorraga, kus meil on kaks paraabooli. Ja need kaks paraabooli ilmselt lõikuvad. Ma teen ühe käkki joonise, mille ma hästi kiiresti ära kasutan. Aga meil on tegemist sellise olukorraga põhimõtteliselt. Et meil on üks paraabool näiteks, jah? Ja siis on kusagil mingisugune teine paraabool. Ja saate aru, et need kaks paraabooli lõikuvad ja nad piiravad ära pinnatükki. On nii? Jah. Näete, üks avaneb üles ja teine avaneb alla. Lõikumisel loomulikult tekib selline pinnatükk, mis on alt piiratud paraabooliga ja mis on ülevalt piiratud paraabooliga. Noh, ühe osaga selles siis. On ju nii? Nii, aga selle õuduse ma muidugi kustutan kiiresti ära, sellepärast, et see ehmatab poolt inimkonda. Nii, selle võtame siit kiiresti ära. Aga arvutame nüüd need lõike punktid x-koordinaatid. No, et selleks me teeme jälle, lahendame võrrandsüsteemi. Vasakud poolid on võrdsed. Nüüd paneme võrduma. Paremad pooled x-i ruut minus 2x-i on 4 lahutada x-i ruuduga. Toome kõik üle. Meil tuleb 2 x-i ruutu, jah? On nii. Jah. Siis tuleb miinus 2 x-i. Tuleb miinus 4. Võrdub 0-ga. Aga no siin saab kahega jagada, eks ole, on ju nii. Jah. Tuleb x-i ruut miinus x miinus 2 võrdub 0-ga. Vaat nüüd, kui te selle ruut võrrandi ära lahendate, te saate kaks lahendit. Nii. Ja ma nüüd hea meelega tõesti teen sellise korraliku joonise siia. Aga siis ma seletan ka, et kuidas seda käsitsi teha. Sellepärast, et praegu oleks hea, kui oleks selline, noh, ikkagi normaalne joonis. Nii et ma lasen teil nüüd seda ruut võrrandit vahepeal lahendada ja mõelda, et kuidas see teeks joonise.
aga ma vahepeal lasen siis sel arvutil selle joonise siin ilusasti valmis teha. Et mul on lihtsalt parem siis selle seda asja siin selgitada. Sain miinus ühe ja kahe. Nii, miinus üks ja kaks. No ma olen täitsa nõus sellega. Nii, aga ma kohe nüüd panengi selle pildi teile ette, et siis te näete, et teie arvutus on õige. Ja nüüd me saame siis siit kohe edasi minna. Nii, kohe tuleb pilt. Loomulikult ma teen ta väiksemaks. Ja nüüd ma hakkan rääkima, kuidas see pilt tegelikult reaalselt nagu tekib. Nii, te saite kätte lõike punktide x koordinaadid, on ju nii? Te ütlesite, Jah. et miinus 1 ja 2 on selle võrrandi, ruutvõrrandi lahendid. Ehk siis üks lõike punkt peab olema seal, kus x on miinus 1. Ja nüüd me võtame selle miinus 1 siit ja paneme ükskõik kumba võrrandisse. Paneme näiteks selle alumisse võrrandisse. Palju tuleb y väärtus siis? No kui paneme x asemele miinus ühe, miinus Kolm tuleb. kolm tuleb. Vaadake nüüd joon, jaa, vaadake joonist, meie joonist. Kas meil on üks lõikepunkt koordinaatidega miinus üks ja kolm? Jah. On küll. Nii, kui te võtate nüüd kahe ja panete selle kahe nüüd siia alumisse võrrandisse, siis tuleb neli lahutada kahe ruut ja see on null. null. Kas meil on üks lõike punkt koordinaatidega 2 ja 0? Jah. On küll. Vaadake, nüüd me tegelikult saime teada integreerimise rajad. Ja kui te nüüd tahate teha neid selle joonise, siis tegelikult ega siin mul midagi parematele nüüd küll soovitada ei ole. Te teete tabeli. No vaadake, nii kui parabooli puhul ikka neid punkte on vaja rohkem. Sirge puhul on kahte punkti vaja, aga parabooli korral on rohkem, on ju nii. Ja siia teete ka tabeli. Aga tabelit te alustate miinus ühest ja kuni kaheni, rohkem te reaalselt vaja ei lähe. Te võite äärmisel juhul võtta muidugi miinus kahest. No ühe võrra vasakule näete, meil on siin, kui me võtame miinus kahe juures, tuleb null. Ja sellest suuremast lahendist, aga see kolm juba, saate aru, kolme korral tuleb juba natuke halb arv siit, liiga suureks läheb. Ja tegelikult, eks ole, meil reaalselt on vaja seda tabelit ainult miinus ühest kaheni. Neid punkte, paraboolide punkte me rohkem vaja ei ole. Ja siin on miinus ühe juures on vasakpoolne lõikepunkt ja kahe juures on parempoolne. On ju nii? Jah. Ja kui te nüüd arvutate ära miinus ühega, nulliga, ühega, kahega. Te saate siit niimoodi need punktid. Ja kui te need ära ühendate, siis te saate sellise moodustise paraboolilaadse toote. Nii, no selle kaare. Ja alumisega te arvutate ka miinus ühest kaheni. Ja saate, näete, see punkt on ühine, siis tuleb see punkt, siis tuleb see punkt ja tuleb see punkt. Ja noh, võib ka kolme juures võtta veel, aga rohkem teil idee poolest tarvis ei ole. Aga te peate kogu aeg ette kujutama, kuidas need kaks parabooli välja näevad, et üks esimene avaneb üles ja teine alla. On ju nii? Jah. Ja nüüd on selge, see pinnatükk paikneb nende kahe joone vahel. On ju nii? Jah. Näete, see joon,
mis piirab ülevalt, see ongi see ülemine ja see lilla või mis vajab siin on parajasti, see on alumine, on ju nii? Yeah. See, kumb on ülemine ja kumb on alumine, see on visuaalselt kohe näha. Siin ei ole nagu midagi võimalik sassi ajada, no selleks peab ikka pingutama. Aga ma arvan, et me seda ei tee. Ja nüüd siin on tegemist ühe integraali arvutamisega. See, et siin see mingi väike tükk on allpool x selge, see ei tähenda mitte midagi. Ja nüüd paneme siis kirja. Pindala on integraal ja rajad on meil miinus ühest kaheni, on nii. Jah. No aga miinus ühest hakkab pihta, näete. Ja lõpeb ära kahe juures. Ülemine joon, aga ülemiseks jooneks on see kummuli parabool. Ehk siis, ma panen siia siis, näete, 4 miinus x ruut. Ja lahutada õiget pidi parabool, jah. No see on küll natuke halb ütlemine, aga parabool, mis avaneb siis üles, jah. On nii. Jah. Miinus 2x, sulg kinni, tx, näete, sulud ja kogu see värk, see vormistamise pool on tähtis. Seda ei tohi jätta niimoodi kahe silma vahele. Nii, nüüd viskame need kandis ja sulud minema. Paneme siit siis 4 miinus x ruut, miinus x ruut, pluss 2x, jah, on nii. Jah. Eks ole, dx. Nii, võrdub. Nüüd loeme kokku, mis meil siin on. Integraal miinus ühest kaheni. Kuulge, meil on miinus 2x ruutu, jah? On nii. Jah. Siis on pluss 2x. Ja siis on pluss 4, jah? On nii. Jah. Dx. Nii. Ja nüüd teile minut või kaks. Arvutage palun välja selle integraali väärtus. Nii, ma vahepeal lasen siis arvutil ka ära teha, vaatame, mis ta teile meile ütleb siis. Nii, ma korra vaatan, jah. Nii, ma lasen siis ära teha. Seal peaks tulema ikka ilus arv teile. Võimalik. No ma kirjutan ise ka siia vahepeal. Nii, me võtame ära integraali kõigepealt, eks ole, see tuleb siis miinus 2 korda x kuub 3-ga, jah? Jah. Plus x ruut. Plus 4x. Nii, sulud, rajad, miinus 1 ja 2. Ja paneme nüüd kirja, vaata nüüd ei tohi eksida, eks ole, siis tuleb miinus 2 korda 2 kuub. 8 kolmandikku, jah? Jah. Siis tuleb 4, kahe ruut, 4 ja siis tuleb 8. Ja nüüd tuleb alumise raja järgi lahutada. Nii, siit tuleb 1 kuu, see on siis miinus 1 kuupa, miinus 1 kolmandik, kokku tuleb pluss, tuleb 2 kolmandikku, eks ole? On Jah. nii. Siis tuleb miinus 1 ruut on 1, nii et tuleb pluss 1 ja miinus 4. Kogu selle kupatuse laseme kalkulaatorist läbi. Vaatame, mis me saame. No sulud tuleb seda tagant muidugi õigesti lahti teha, aga see ei ole raskest, et miinusmärk sulu ees muudab märgid sulu sees. On ju nii. Nii, plus. On nii, arvutab ise ka ära, vaadake palju saate.
No nii, mina sain vähemalt, sain sama arvu, mis andis arvuti, andis 9. Nii, 9 pindalaühikut. Ja ma panen selle pildi ka nüüd, noh, kinnituseks selle kohta, selle pärast mõtlen, et kui te vaatate seda ise, siis on teil endal hea ka vaadata siit, et tõesti. Nii, mis arvuti visko nüüd tuli keset seda. Arvutil puuduvad sellised hea käitumisharjumused. Aga panen siia keskel, va? Nii. Näete, arvuti, noh, meie see tükk oli enne samasuguse kujuga valmis tehtud. Aga nüüd ma lasin siis GeoGebral ilusasti selle pindala välja arvutada. Ja ma teen kogu selle pildi natukene nüüd väiksemaks, vaid nüüd on ta korraga meil ekraani peal. Nii et mis me tegime? Arvutasime rajad. Saime miinus 1 ja 2. Ja nüüd pidime ära otsustama, kumb on ülemine joon, kumb on alumine. Ülemise joone võrrandist lahutasin alumise joone võrrandi ja edasi, need viimased kolm rida, mis me siin tegime, on tegelikult puhas integraali arvutamine, aga see on ju varem õpitud lugu, eks ole? On ju nii? Kas selle kohta tahate küsida? Ei, praegu ei ole küsimusi. Praegu ei ole, nii. Võtame siis. Nii, me oleme ära teinud selle. Nüüd võtame, no kaks tükki on siit ja siis me sai, no võib-olla isegi jõuame, vaatame. Nii, võtame neljanda. Neljas on hästi, hästi hea ülesanne. Aga siin ma kindlasti teen nüüd teile sellise, kuigi kui me hakkame teiega kordama riigi eksamiks trigonomeetriat, siis on jube hea, kui te praegu teaks ära, kuidas näeb välja siinuse graafik. Kuidas võt need, et te suudaks seda vaba käega ritseldada niimoodi, noh, kas või. Aga ma kohe teen siia sellise viisakama joonise ka. Aga hea on, kui see on peas siinuse graafika, koosinuse graafik, et te igal aja hetkel suudate seda kohe teha. Teil oleks ettekujutus olemas, kuidas näeb välja siinus, kuidas praegu koosinus. Ausalt öelda ei ole praegu. Nii, no hea küll. See tähendab seda, et see on teema, millega me peame tegelema. Aga ma teen lihtsalt praegu, lõikan kähku välja siit ühe sellise tüki, millest meile täiesti piisab. Aga see jah, see tuleb meelde jätta, aga siin kuhugi pääsu pole. Nii. Noh, võtta hea küll, aitab küll. Vaat see, mis nüüd tuleb ekraani peale. Noh, see on nüüd natuke liiga suur, selle ma teen väiksemaks kohe. Oh, tuleb meelde. Jah, tuleb. Jah, see on nüüd see siinuse soolikas siis, jah. Ja vaadake, ma kirjutan siia juurde ka, et Y on siinus X. Ja koosinus on tema sugulane. Nii, selline natukene kummaline sugulane, ta on natuke nihkes seal. Ja siinuse kõige suurem väärtus saab olla 1 ja kõige väiksem võimalik väärtus on miinus 1. Siin on 0, siin on pi ja siin on 2 piid ja siin on 3 piid ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja vaadake, meil näed on öeldud siinus, sinusoid, me tegime selle sinusoidi siin. Noh, kuidas seda teha, see on oma ette jutma praegu selle juures ei peata nii väga, aga tähendab, mida te peate oskama kritseldada? Ma kritseldan ka. Näete, et panete x telje, aga te peate teadma, et siinuse graafik läheb nullist läbi. Ja ta on võt selline solge. Võt see on nüüd. Noh, see on hästi loperkonna, seda on piinatud, pekstud. See on siuke siinus. Ja koosinus. No, ma ütlesin, tema sugulane. See tuleb poole pii võrra, ne ma näete niimoodi, osakule. Jaa. Ülemine on siinus, all on koosinus. Vot nii, jaa, neid saate vaadata ka, neil on raamatus kusagil, see on olemas ja nii edasi. Nüüd, nullist kahe piini. See tähendab, vaadake, et üks tükk tekib teil siia ja teine tükk tekib teil siia, on ju nii? Jaa. Jaa, aga saad aru, kui te nüüd teete sellise toreda asja, et te võtate, et pindala on integraal nullist kahe piini, siinus x
tx , siis te saate jube kummalise tulemuse. Ma kohe näitan, mis juhtub. Et see on nüüd, vot see on nüüd see viga, mida kiputakse tegema, aga siin muidugi nüüd peaks aru saama, kui me selle ära arvutame, et midagi läks ikka väga viltu. Nii, integraal siinusest on peas on Miinus koossiinus. miinus koosinus x, just nimelt. Siin pole sulgusid pole vaja, rajad on nullist kahe piini, on jah, eks ole? No, no integraali on märgitud, aga siin pole, see ei ole mõtlemise koht. Rajad on paika pandud, need võtamegi siit. Ja nüüd arvutame ära, miinus koosinus kaks piid, lahutada alumise raja järgi, miinus koosinus nullist, jah, on ju nii. Jah. No nii, palju on koosinus 360 kraadi? No kalkulaator võtke ära, muidugi peast peaks teadma kiiremini. Koosinus 360 kraadi, kalkulaatori pealt võtke ära. See ei tööta. Mis asi ei tööta? Ütleb mulle error. No kuulge, te ei saa näiteks, kui eksamil on ka olukord, eks ole. Mis mõttes error? Teil on kaks võimalust, kuidas te kalkulaatoriga saate. Ma ju ei tea, kumma pidi. Osadel on niimoodi, et vajutate kõigepealt koosinuse klahvile, ja siis panete 360 ja siis vajutate võrdusele. Nojah, aga mul on see radiaanides. Ma No olen... jaa, aga sinab ümber üritada siis. Jah, ma üritan praegu. Radiaanide pealt, ärge pange kunagi kalkulaatorit radiaanide peale, siis te unustate ära ja siis te saate mingi lilla õuduse sealt. No, sellepärast ongi vaja peast teada, et siis... Pange Jah. kraadi ja palju tuleb. Üks. Üks muidugi loomulikult. Koosinus 0 kraadi on üks, koosinus 360 kraadi on ka üks. Nii. Koosinus 360 kraadi on üks, siin ees on miinus. Ja? Miinus 1 pluss. Nii. Koosinus 0 radiaanist. Teen kohe teisendame kraadideks kähku, see on koosinus 0 kraadis, see on 1. Nii et tuleb, miks ma siia plussi panin, on võtuks teada. Siin oli miinus muidugi. Nii et siin oli siis miinus ja koosinus, võt nüüd tuleb. Koosinus 0 kraadi on 1, nii et tuleb miinus 1. Topelt miinused on nad plussi ja tuleb miinus 1 liita 1, on jah. Ja see on 0. Ja see, saate aru, pindala, 0 pindala ühikud, see on jama. See ei saa nii olla, sellepärast, et meil on ju pinnatükid ju reaalselt olemas, on ju nii. Jah. Ja järelikult peab olema siin mingi viga ja võt seda viga ma tahtsin teile näidata. Ja teate, millest see viga tekib? See tekib sellest, et üks osa sellest meie ära viirutud osast on üleval pool x-telge ja teine on all pool x-telge. Ja kui me võtame ühe integraaliga selle asja, siis tulebki, see ülemine tuleb meil plussiga. Ja alumine tuleb miinusega. Aga need on sama suured tükid, on ju nii? Jah. Noh, aga üks on pluss mingi arv ja teine on täpselt sama palju miinusega. Ja kokku tulebki null, on ju nii? Jah. No nii, järelikult nii ei saa, aga meil on ju lihtne võimalus. Kuulge, me näeme, et need tükid on võrdsed. Me paneme kohe kirja, pindala on kaks korda. Võtame selle ühe tüki pindala. Ja korrutame tuimalt kahega ja saamegi kätte. Integraal nullist kuni piini. Siinus x dx. On ju nii? Parempoolne tükk, mis jääb piist kuni kahe piini, on tema pindala on täpselt sama. No see ei ole isegi võimalik, et ta teissugune on. Nii, ja nüüd arvutame selle uuesti kaks korda. Integraal siinusest, aga see on meil juba tehtud, see on meil miinus koosinus, on jah. Jah.
Ja nüüd rajad on nullist kuni piini. Nii, ma panen nüüd kaks korda, see kaks on kogu aeg ees. Ja kui see integraal nüüd nullist piini välja arvutada, ma panen siia kandidise sulu, siis tuleb meil miinus koosinus piist, miinus, nii, no integraal, see määratud integraali arvutamise valem ütleb, et võtad ülemisest rajast ja lahutad alumise raja järgi, on ju nii. Miinus koosinus nullist. Need ovad need nurgad on radiaanidest nüüd siin. Ja võrdub. Palju me saame? Kaks korda. Koosinus 180 kraadi. Miinus üks. Miinus üks, ees on miinus. Järelikult tuleb üks. Koosinus 0 kraadi. Üks. Üks. Need kaks miinust annavad plussi. Jah. Ja nüüd 1 pluss 1 on 2 ja 2 korda 2 on 4. Näete, me saame 4 pindala ühikut. Vot. See ära viirutatud osa, kõik on 4 pindala ühikut kokku. Ja tasub meeles pidada, et see siinuse paun nullist piini, et selle tüki pindala on 2 pindala ühikut. Vot nii. See on hea selline meelespidamise koht. Ja nullist kuni poole piini siis, ehk see osa, mis jääb siis vasakule või paremale, vahet ei ole, no võrdselt. See on üks nullist poole piini siinuse graafiku alla jääv tükk, on täpselt üks pindala ühik. Nii, joo. See on hästi tähtis ülesanne, et sellega ei tohi eksida, eks ole? Aga tegelikult on ta ju lihtne, on ju nii. Integraali arvutamine oli lihtne iseenesest. Ja noh, jah, need, kuidas näeb välja siinuse graafik muidugi, kuidas näeb välja koosinuse graafik, need asju peab teadma. Noh, tuleb lihtsalt tuletada meelde ja väärtused. Ja alati kalkulaatori peal vaadake, ärge üldse, mina soovitan küll, ärge pange radiaan mõõdule, teil ei ole sellega mitte midagi teha. Nii, alati vaadake üle, teil oleks arvuti kraadi mõõdu peal, sest kujutage ette, et eksami töös hakkate arvutama ja te saate sellised koomilised tulemused, te isegi pane tähele mõnikord seda. Ja noh, pärast jõu ennast ära kiruda, et kuidas ma niimoodi tegin. Aga siis on hilja. Nii et alati vaadake seda üle, et te oleks kalkulaator kraadi mõõdu peal. Nii. See oli see ülesanne, see oli nüüd kõige lihtsam nendest. Ja vaat nüüd viies ülesanne. Viies on natuke teist moodi, ta ei ole keeruline. Aga tema on no, selline veidi omapärane. Kõik ülesanded, mis alati on seotud parameetriga, siis inimestel tuleb kohe küll mingi otsa ette ja mõnel tuleb punnid tekivad ka veel. Aga vaatame. Meil on kaks integraali võrdsed, jah? Jah. A on mingi arv, mida me ei tea. Aga kuulge, paneme tuimalt kirja. Paneme täiesti tuimalt kirja selle vasakpoolse. Integraal nullist üheni, x ruut, plus a, jah? Jah. Nii, tx. Aga kuna me teame, et see a on mingi arv, noh, mida me seda ei tea, mille peame selle välja arvutama, siis kui me võtame integraali, siis integraali x ruudust on x kuub jagatud kolmega, on jah, plus a korda x, on jah, a korda x tuletis on a, on ju nii, rajad nullist üheni, no meie elu on peaaegu nagu lill, paneme siin x asemel ühe, saame üks kolmandik, jah, on ju nii. Jah. Üks kolmandik pluss a, eks ole, jah? Jah. Te saate aru, et kui me paneme alumise raja x asemele, selle nulli, siis mõlemad tulevad nullid. Jah. No, ei ole mõte panna, on ju nii. Ma panen lahutada null ja veel lahutada null. No, see ei ole nagu mõistlik. Aga me teame, et meil on nullid. Ja nüüd arvutame välja selle teise integraali.
kaks korda integraal, arvutame välja parema poole väärtuse. Nullist üheni, x ruut dx. Tegelikult ma isegi teen niimoodi, ma koristan selle kahe siit eest ära ja pärast korrutan niist. Nii on meil mugavam teha. Noh, veel kahel tuleb pärast panen ette. Integraal x ruudust. See on x kuup jagatud kolmega. On nii? Jah. Nullist üheni, jah? Eks ole? Nüüd. Asendan ülemise raja. Saan ühe kolmandiku. Ja asendan siis alumise. No kuulge, see tuleb null. Nii, see tuleb üks kolmandik, jah? On nii? Aga mul oli siin nüüd see kahekordne integraal. Järelikult nüüd vasak pool. Pange tähele, vasak pool on meil siis üks kolmandik liita A. Aga parem pool on kaks seda integraali väärtust. Ehk kaks korda üks kolmandik on, jah? Jah. No nüüd ei ole ju A arvutamine enam teema. Kaks korda üks kolmandik on kaks kolmandikku. Ja lahutame ära ühe kolmandikku, jah? On nii? Jah. Jah. Ja siin see on nagu selline viienda B ülesanne, me saame vastuseks üks kolmandik. Nii et siis tuleks panna siis kirja ilusasti ka vastus, et selle parameetri väärtus on, A on siis üks kolmandik. Ja seda on võimalik üle kontrollida. No kontrolltöös loomulikult teil sellist aega lihtsalt ei ole, on ju nii. Jah. Aga noh, kui ma praegu paneksin näiteks, et ma lasen teil lihtsalt välja arvutada, palun arvutage ära, millega võrdub integraal nullist üheni x-i ruut pluss üks kolmandik dx. Nii, arvutage see kiiresti ära, ma arvan, palju saate. Kaks kolmandikku. Kaks kolmandikku tuli, jah? Nii, ma nüüd üle ei kontrolli seda. Vaatame, nüüd on tõe hetk. Kaks kolmandikku. Nüüd, see integraal, kus parameetrit ei olnud, selle me arvutasime ju välja, on ju nii. Seda näete, me arvutasime ära selle integraali siin, kui me arvutasime ainult siis integraali ja jätsime kahega korrutamata veel, eks ole? Jah. Ja pärast korrutasime kahega. Integraali, see on üks kolmandik, korrutame kahega, tuleb kaks kolmandikku. Järelikult meie vastus on õige, on ju nii? Sellepärast, et te saite ju vasaku poole väärtuse kaks kolmandikku, on ju nii? No ja parem pool on ka kaks kolmandikku. Klapib. Klapib. Nii. Ma ei tea nüüd, kui hästi te nüüd aru saite muidugi. Ma sain aru. Selge. Ja nüüd no see lisaülesanne, see on nüüd natukene selline tehnilisem ja siin võtab ilmselt rohkem aega, vaatame. Et paneme siis selle, ma lõikan selle välja. Nii. Sellega on nüüd see lugu, et siin peab hakkama vaatama. Noh, õppimise ajal võib ka GeoGebra muidugi appi võtta. Et aga vaatame. Tasandi, näete, kujundi 1, 2, 3. Tasandiline kujund, jah? No, tundub, et on kolm nurk. On kolm tippu. On ju nii? Jah. Eks ole? Ma võtan nüüd, vaatame. Ahaa, siin on nüüd x tähendab y-kid on kõik positiivsed. Siis on mul vaja võtta teljestik idee poolest niimoodi, et allapoole x telgi mul vaja ei ole. Vot nii. Noh, panen jälle täiesti huupi pikkused, aga ei hakka ka väiksemaks tegema. Kuulge, miinus kaks ja kaks. Nii. Miinus kaks, siin on null. Miinus kaks ja kaks on siin, jah? Jah. Yeah. Siin on punkt K. L on miinus üks ja üks. Miinus üks ja üks on siin. M on üks ja viis. Üks ja üks, kaks, kolm, neli, viis. Noh,
järjekordselt tegin teljestiku täiesti mööda. Nii, sellepärast, et ta, ma ei vaadanud muidugi. Kui ei vaata, siis tulebki halvasti. Matemaatikas peab vaatama. Ma tegin selle X-teele nii pikka, mul pole vaja seda, see nii pikka. Ma tundus. Nii, see on kolmnurk, jah? On nii. Näed. See on kolmnurk, ma teen ta siia ilusasti. Näete, selline kolmnurk. Ops. Nii. Ja nüüd. Kusjuures, nii, KM ja KL on sirglõigud. No, huvitav, ma ei tea, miks see niimoodi on öeldud. Tasandilisi kui nii. Need on tõesti sirglõigud. KM on sirglõik, KL on siis sirglõik. Nii. Ahaa, ja nüüd vaadake. L ja M läbi paraboolikaar, mis on kujundi üheks küljeks. Tähendab seda, et nüüd ma pean selle kolmnurga vaat selle osa ikkagi ära kustutama, eks ole, sest see ei ole nüüd lõik, vaid siia tuleb paraboolikaar. Ahaa. Nii. Noh, ma selle taastan selle Y-telje sealt. Ma natuke nüüd võtsin tükki välja sealt nagu. Vot nii. Vot L-i ja M-i ühendab paraboolikaar, aga meil on teada, et punktid L ja M on mõlemad selle paraboli peal. Ja vaadake, paraboli võrrand on siis, näete, AX ruut. Plus bx ja plus 2. Nii et ma algul ütlesin tegelikult ise valesti, et no, ma vaatan, lugen teksti. No kui teksti ei loe, siis ongi valesti. Näete KLM, et see tegelikult ei tule mitte selline tavaline kolmnurk, vaid see tuleb natuke teissugune. Noh, tal on üks külg on kõverjoon. See on selle paraboolikaar. Ja nüüd mul on vaja kätte saada selle paraboli võrrand. Aga meil on kaks punkti teada, tarvilikud punktid. L-ist läheb läbi ja M-ist läheb läbi. Punkt L on miinus 1 ja 1, ja on nii. Jah. Ja punkt M on 1 ja 5. Teate, mis me teeme? Me arvutame nüüd A ja B välja. Ja kuidas me arvutame? Vaadake, esimene punkt või esimene koordinaat punktil on X ja teine on Y. Ja nüüd on kõige raskem koht. Ma võtan selle punkti L ja võtan, näete, Y on 1, on nii. Ja ma kirjutan, 1 on A korda, aga X koordinaat on miinus 1, olete nõus? Jah. See miinus 1 läheb ruutu, pluss, siis tuleb B, aga X on miinus 1 ja pluss 2. Te saate aru, ma võtsin selle punkti L koordinaadid ja pistsin siia sellesse paraboli võrrandisse. Asendasin. X asemele panin miinus ühe, Y asemele panin pluss ühe. Nüüd ma võtan punkti M. Ma te saate aru, et Y on 5, jah? Jah. Siis tuleb A korda. Mis siin juhtub? X ruut. X on 1. Ühe ruut on 1, jah, aga ma olen meelega niimoodi. Plus B korda X 1 ja plus siis vaba liige 2. Saad aru, meil tekib võrrandissüsteem A ja B suhtes. Ma panen selline kirja. Meil tuleb siis, mis asi? Miinus ühe ruut on 1. Mul tuleb A lahutada B plus 2. Ma pööran nüüd selle, need võrduse pooled teistpidi, võrdub ühega. Ja siit tuleb A, alumine võrrand, ühe ruut on 1, tuleb A liita B, jah. liita 2 ja see on 5. On, jah? Jah. Viin need üle ja ma saan A lahutada B, on 1 miinus 2 on miinus 1. Ja siis tuleb A liita B, on 5 miinus 2 on 3, jah? Jah. Kuulge, selle võrra on süsteemi lahendame liitmisvõttega. On ju nii?
sellepärast et meil on ju B ees on pluss üks ja miinus üks. Ma saan kaks A-d. Siit tuleb siis, mis asi, kaks A-d on. Kolmele panen miinus ühe juurde on kaks. On, jah? Ja ma saan siit, et A väärtus tuleb üks. Aga kui A on üks, siis palju B peab olema? Noh, alumise võrrandiga saab hästi lihtsalt. Kui A on 1, siis B on 2. On ju? Ja see parabool, mis nüüd seal on, on siis sellise võrrandiga. Kuna A on 1, siis tuleb x-i ruut, siis tuleb pluss 2x-i ja siis tuleb pluss 2. Vot niimoodi. See on see parabool nüüd. Jaa, see oli nüüd kõige vastikum osa sellest. Ja nüüd, kui me hakkame arvutama, noh nii, ühe korral, kui võtame siia ühe, siia tuleb nüüd üks, kaks korda üks on kaks, üks ja kaks on kolm. Näete, see punkt tulebki täpselt siia. Nii, me oleme õigesti siin arvutanud. Ühe korral on siin. Nulli korral, üks on null, siis see punkt tuleb siia. Ja miinus ühe korral, miinus ühe ruut on üks. 1 miinus 2 on miinus 1, liita 2 tuleb 1 ja punkt tuleb siia. Nii et see kaar tuleb siis nüüd siit selline. Vot nii, hops, jah, on nii. See on selle parabooli kaar nüüd, see on see osa. A, B ja C on meil leitud, või A ja B on leitud, näete, leidsime. Joonesta ja viiruta kujund. Kujund on meil olemas, jah? On nii. Ahaa. Arvuta kujundi pindala, KLM pindala. See on nüüd selline tore kujund, jah? Nii. Nüüd on ometi küsimus. Kuidas me selle kujundi pindala arvutame? Siin tuleks ta nüüd jagada tükkideks. Sest vaadake, noh, me võiksime siit sirgega teha, aga siis tekib omaette küsimus. Aga vaadake, ma teen nüüd sellise viguri, ma täiendan seda joonist. Ma joonistan siia juurde tükid. Ma joonistan siia selle lõigu. Ma joonistan siia juurde selle lõigu. Näete, on, jah? Ja ma tõmban siia. Ja ma tõmban siit. Nii. Ja nüüd hakkame vaatama. Hakkame seda asja nüüd vaatama. Kõigepealt ma võiks välja arvutada selle suure tüki pindala. On ju nii? No ma panen siia mingid tähed. Siin on K, siin on L, siin on M. Ma panen siia näiteks B ja sa panen siia Q. Ja vaadake nüüd. See suur nelinurk, see on tegelikult trapets muidugi. Näete, K, B, U, M. Selle pindala ma saan ju kätte. Üks alus, vaadake, see on trapets. Nii, S1. Trapetsi pindala, näete, on kaks, üks alus on kaks ühikut. Siis teine on viis, jagatud kahega. Ja korduv kõrgusega. Selle trapetsi kõrgus on kolm ühikut. On ju nii? Nii. No seda on, nüüd on suht keeruline vaadata siit, aga noh, ei ole kõige hullem. Kaks ja viis on seitse. Seitse korda kahega on kolm ja pool. Kolm korda kolm ja pool on kümme ja pool. Jah? On nii. Kümme ja pool pindala ühikut. Nüüd hakkame üleliigseid tükke ära võtma. Ja vot nüüd tuleks siis natukene endal siin vaeva näha. Ma praegu siin lihtsalt puht füüsiliselt ei jõua enam seda teha. Varsti. Aga vot see tükk, KP, no ma panen siis vot siia panen veel tähe M. M mul ei ole, ei M on olemas, R. Vot see tükk, see trapets tuleb välja, on nii, see on nüüd S2, eks ole, see tuleks nüüd välja võtta siit, jah?
jah. on nii, S2 on siis KP RL. Nii, no vot, see on see SKP RL. See tükk tuleks siit ära võtta. Selle me saame välja arvutada. Nii, on ju nii. Jah. Siis ma tõmban nüüd veel ühe sirglõigu. Ega ma üldse ei väida, et ma kõige kavalamalt teeme seda praegu. Aga me teeme puht jõuga. Vaadake, see osa nüüd ma tõmban siia ühe lõigu. Selle kolmnurga pindala me saame igal juhul välja arvutada. See on nüüd see S3. No, mis mõttes? Meil tuleks selle sirge võrrand kas või koostada. See KM ja siit tuleks siis see KL. Ja selle kolmnurga pindala on võimalik välja arvutada, on ju nii? Jaa. Ja nüüd, vot see tükk, mis jääb sellest rohelisest lõigust nüüd paremale kuni M-ini, mille ma sodin ära siin kas või kollase värviga, vot see osa. Seda saab nüüd integraaliga teha puhtalt. Ainult, et siis tuleks selle KM-i võrrand koostada, selle sirge võrrand. Sirge, KM. Nii, see on nüüd eksprompt minu poolt praegu öeldud, et kuidas seda teha, eks ole. Aga noh, põhimõtteliselt on see nüüd kõige pikem ülesanne selles mõttes, et siit saab selle välja arvutada ilusasti. Aga see võtab lihtsalt aega. Aga Jah. jaa. Aga kuna ma saan aru, et teil nüüd see kontrolltöö tuleb järgmine nädal, eks ole, jah? Kohe On nädala ju? alguses. No, siis te võiks selle nüüd ise proovida välja nikerdada, nüüd ära arvutada. Ja kui teil on nüüd kange tahtmine, et vaadates, me tegelikult teist varianti jõudnud vaadata seda. Jah. Et te võiks selle ise läbi lahendada, aga ma võin teile välja pakkuda ühe aja seal kusagil nädalavahetusel.